Halo semuanya, teman-teman Arisport Lampung, balik lagi dengan saya admin Arisport Lampung. Hari ini kita kedatangan salah satu raket bestsellernya Li-Ning, yang pasti Li-Ning Windstrom 72. Ini saya megang beberapa contoh warnanya, kalian bisa lihat sendiri. Nah, hari ini kita mau bahas sedikit tentang raket Windstrom 72 ini. Raket Windstrom 72 ini mempunyai berat 72 gram sesuai dengan judul raketnya. Nah, buat kalian semua yang suka raket-raket ringan, jadi kalian juga nggak gampang capek pakainya karena ini ringan banget, 72 gram, dia 6U. Ini max tension rekomendasinya 30 lbs. Ini punya balance point sekitar 315 dan panjang keseluruhan 675 mm. Ini di Arisport tersedia sekitar 9 warna, dari yang old color sampai yang new color ada semua, kalian nggak perlu khawatir. Nah, pembelian raket ini juga kita dapat free tasnya. Free tasnya 2 resleting ya guys. Nih, ini tasnya ori dari Li-Ningnya langsung. Ini bagian depan, ini bagian belakangnya. Ini juga udah pakai termo di atasnya. Ini 2 resleting, kalian bisa lihat sendiri. Pokoknya raket Li-Ning ini udah ready di toko kita. Buat kalian semua yang mau order bisa langsung DM di IG, bisa lewat Shopee. Yang nggak mau ribet juga bisa lewat WA. Nanti linknya semuanya ada di bio Instagram kita. Pokoknya jangan sampai kehabisan ya guys. Happy shopping semuanya. Pokoknya ditunggu ordernya. Terima kasih.